Ya, beli kroto dulu bosku buat mancing sepat ya. 3.000 ya mbak. Kulitnya mana? Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing lagi bosku. Ini mau mancing sepat ya. Lokasinya di tengah-tengah penduduk, tengah-tengah rumah warga bosku ya, di bilangan Murai Utara. Atas joran baru bosku yang kemarin habis dibikin ya. Saya menggunakan kail kecil bosku. Benangnya kecil, ukuran 0,15 dengan umpan kroto bosku. Bagi yang baru bergabung silahkan like, komen, dan subscribe-nya bosku agar channel ini tetap berlanjut. Ayo mancing bosku. Bismillahirrahmanirrahim. Trek. Ikan perdana naik. Melaris. Lagi ikan dua. Trek lagi. Mantap. Trek. Ikannya mulai ganas bosku. Trek lagi. Trek. Makin seru bosku. Makin seru.
Wih, lumayan besar. Ikannya mulai lapar bosku. Naik lagi. Fish. Fish. Makin kasar-kasar. Fish. Besar bosku, lumayan nih ya, 4 jari lah, 4 jari anak kecil. Oke bosku, sebenarnya sedang seru-serunya mancing, tapi saya akhiri dulu bosku video kali ini. Kita bertemu lagi di video-video selanjutnya bosku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.